Lanta ahora, no desmaya, sea encorajar. No desmaya, sea encorajar. Bom dia, Deus bendicionava grandemente e danke pate. Awe ainda nós tem texto que nós tabang papia com Deus com ne awe de nossa oração nang ita kedaya de buki de 1 Corintio nang capítulo 10 versículo 10:3. Ningún tentación fuera de lo que tu rende te pasa adén no habin ribaboso y Dios está fiel quende lo no permití pa boso guardo tenta mas cuboso por soportar. Ma junto con tentación, Él lo provee salida también pa boso por soportar. Que palabra na aquí me quiera invitado pa nos van ten oración. Querido Tata de amor, ataboyunan aquí delante dibo. Atanos aquí buscando fuerza na bo trono de gracia. Atanos aquí delante de bo trono de misericordia, buscando fuerza para enfrentar un día más. Bo palabra ta un lampi pa nos pia y un luz pa nos camina awe. Señor, dónanos bo fuerza divino y bin luza nos camina awe, Señor. Mientras nos tapapia cubo, oh Dios, nos mente ta queda pasa, riba e promesa de 1 Corintio 10 versículo 10:3. Con ningún tentación fuera de tur lo que gente ta pasa den, no abin riba nos, Dios ta fiel, quien de lo no permití pa nos guardo tentar más con nos por soportar. Pero junto con tentación Dios hablo provee salida también para nos por soportar. Ave me hinta Señor bota corda nos bota un Dios fiel. Anto que lobo no permití para nos guardo tentar más con nos por soportar. Pero junto con tentación bota provee salida también para nos por soportar. Danke, Senhor. Danke que abo mesta e Deus que te dona nos força para nos por vencer tur tentação que vini den nos direção. Danke, mi Deus, para laga nos saco nos por soportar e prueba que nos está passando dentro agora aqui. Danke, Senhor, para assim nos compreender que nos está mais que vencedor em Cristo Jesus. Senhor Deus, assim nos mira e salida awe que abo mes lo provee para nós, oh Deus. Essa aqui awe me hinta ta nos oração, em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Danke, Senhor. Aleluia. Lanta ahora, no desmaya, sea encorajar. No desmaya, sea encorajar. Boa puntra bo mes pa hopi anya com bo mes Teresa de maneira que Deus te contestava oração bo que sa compa hasi oração com fé fuerte e que bota move em mão de todo poderoso boa perde trabalho quizás e bota pedindo Deus para abrir porta de vida para outro trabalho bota mester de contexto riba oração para uma situação difícil reclamar com fé. E buki aqui lo mostrava compahasi oração com fé forte e que te pone que Deus não por queda sem reaccionar. Logo mira Deus move junto cubo den turbo problema nan e problema nan de mais grande e logo mira com Deus lo treze solução nan inesperada. Busca bobuki reclamar com fé. Escrevi para Naira Lin Felicia.